Ŋa? Ŋa? Bɛ rɛc. Ɛn ruac ji̱ nɔ. Ɛ kɛn dul gɔrɔ. Ti thuŋ dun jɔk dul gɔrɔ. Ɛ thap a kɛlɛ tɛ. Jɛ dee piny. Kini ŋu piny ma. Kä pi̱i̱. Ɛn gan ma ci pak duel gɔrɔ gan ma ci ma dɔŋ ni jiö ti kak wa luäk a puɔl kɛ yɛ. Kä bɔk dee nɔ pan ŋu. Pan. Kä pi̱i̱ gan. Pi̱i̱. Ci jiö bɔk dee nɔ pan. Ok, pan. Pan ti duun thiaŋ ti mi. Pan mi kan mi man. Yɛ kan man. Mi di thiaŋ bay gua pan ni ŋu kul col. Ci bay mi dul gɔr. Jɛn kitchen ko ji wä tɛn rɔ du. Tɛn ran kɛ juak. Jɛn mɛ nan kɔn mɛ na tɛri kɛn wän. Ma ni wurɛ jɛn na wut di lac kɛn wut tɛn. Cu kok tɛn. Oh, jɛn. Ok, ɛn tɛ ɛn bi jɛn ɛ tɛn mi dɔŋ di jɛ kɛ. Wa, ma kuɔl mi jɛn na ma. Ɛn wa, ban min jɛ mi dɔŋ. Wa, ma mi. Mi dee dɔrɛ jɛ kɛ tɛ wurɛ jɛ wä. Mi ti ŋu, mi ti ŋu. Riɛk ban ŋu. Riɛk de. Wa, wa, wa. Ni riɛk diaal bi mi jɛ. Rɛy dan mi te riɛk de jɛ kɛn piny. Ɛn cam. Ɛŋɔ? Cu nyin cier la duni. Bikɛ bi. Ma yin. Ci wä tëëdɛ, ci tëëd lɛ riɛth. Ti jiök ci lɔ dam na ma. Kä ci lɛl di. Ci guic ni mɛ cɛ yɔt di tëëth ka dhaar kä cɛ tit tit. Ai. Ma kɛ kɛn nyiŋ nyieth di diɛ kä tɛ diɛ ɛn lɛl ni jɛ duɔr kɛ nhiam. Ci nyieth ma ci nyieth. Wä yɛn. Nɛn ɛn gan maar ɛn jal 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 wi̱i̱ cal. Jɛn lo̱k dho̱l ɔ gan ma cu pɛn gbaŋ. Pɛr ji̱ piɛm ba. Ku kual ni yio̱k kädɛ. Ayɛ. Yio̱k cu piɛm bä. But wurɛ ji̱n ti wä jɛ wurɛ ji̱n ti nyiŋ nyieth ti kɔŋ ti la lɛ ti cieŋ gua but mi kɛn ci nɔŋ raar wurɛ bi rɔ jiɛk riɛk thin wurɛ. Di kä pɛl wurɛ ci tit ni mɔ tɛ cɛ bɛc loŋdɛ. Ɛn a cɛ bɛc kɛn a cɛn kuarɛ bi nɛ tɛ ti ŋɛn ma bi kɔn jɛl bi ni ŋɔth kɛn. Wä kɔn jɛl ŋɔth. Ma jɛ titi tol ma dol ma bi kɔn ɔ piɛm. Bi kɔn ɔ nhiac thä loŋ. An dee ma bi kɔn ɔ piɛm ma ban ɔ kɛɛl bi kɔn jɛ lɔ nhiac. Ma kuɛn ɛ pan wärɛ ji̱ luäk ɔ.